Nah ini pun ditanya beliau dengan Nabi Khidir. Siapa beliau? Ya orang ma'rifat, yang sudah kenal pada Allah, melaksanakan sunnah Rasul, dan mengerjakan segala amaliyah di dalam ma'rifah, amalan-amalan ma'rifat, dan paham dan hakul yakin. Nah kemudian dari itu beliau berjalan lagi, ketemu sekelompok wanita yang menari-nari ya, dengan penuh keasikan, penuh nikmat. Ya mereka pandai perhiasan-perhiasan intan, berlian, emas, murni. Dan mereka dan membawa kembang, katanya itu berkembang, itu ditaruh, itu berbuah, berkembang lalu berbuah dan berbiji. Dan biji ini dibuka tidak lain adalah selawat. Nah ini pun siapa golongan ini? Ya golongannya orang ma'rifat. Nah, yang karena ini golongan wanita yang paham dan kenal pada Allah dan melaksanakan amaliyah ma'rifat dan memperbanyak selawat. Nah kemudian kata beliau, kemana kita Nabi Khidir? Kita kembali keluar. Mereka kembali keluar, lalu masuk pintu sebelah kiri. Begitu terbuka pintu sebelah kiri, beliau hampir tidak tahan mencium bau busuk ini luar biasa, kata beliau. Lalu beliau tanya kepada Nabi Khidir, ya Nabi Khidir, aku udah sanggup kata mencium bau busuk ini. Kata Nabi Khidir gampang, ucapan 2 kalimat, itu ucapan 3 kali. Jadi beliau apa kalimat itu? Itu Subhanallah, Allahu Akbar. Nah, baru 1 kali beliau mengucap Subhanallah, Allahu Akbar, bau itu pun hilang. Nah, satu ilmu ini sebenarnya bagi kita. Kalau ketemu kita, mungkin kita bagian kabdu kita ya, yang memandikan, yang mungkin yang sudah bau atau yang lemas, dengan hakul yakin percayailah. Yang kita ucap Subhanallah, Allahu Akbar, hanya hakul yakin, maka itu hilang. Itu suatu hikmah pelajaran. Nah disinilah menemukan beliau orang mendapat siksaan luar biasa. Mulutnya ditutup besi yang berapi, kata beliau. Nah kemudian baru beliau tanya, siapakah beliau mereka ini? Kata beliau, inilah orang ma'rifat, sudah muktamah tapi tidak yakin. Bahkan dikatanya ilmu ini sesat. Nah inilah mereka-mereka ini. Ya maka beliau pun meneruskan perjalanan lagi 500 meter kemudian ketemu lagi sekelompok yang lebih ajab dan lebih pedih lagi, kata beliau. Luar biasa lagi ajab daripada yang pertama tadi. Maka dia bertanya lagi, ya Nabi Khidir, kenapa beliau ini? Kata beliau, ini orang ma'rifat, sudah belajar mutamah, tapi katanya ilmu ini sesat dan membawa yang lain. Mengajak yang lain, katakan saya, inilah mereka. Dan banyak lagi yang lain. Kami ambil pintas lagi singkatnya. Lalu dia pergi lagi, yang ketiganya ketemu lagi sekelompok. Yang diajaknya lebih parah lagi daripada yang pertama dan kedua tadi. Kata beliau, siapakah mereka ini? Ya dulu ma'rifat, tapi ilmu ini bisniskan untuk mencari keuntungan dan banyak memakan keringat kami, membuat keringat kami berkeringat. Nah kemudian terakhir lagi dia ketemu lagi sekelompok wanita. Nah itu pun diajak, padahal wanita ini telanjang bulat, bilang beliau.
Maka mayat ini di samping dicucuk dengan besi yang merah di mulut dan juga alat yang merupakan cucuk semua. Lalu beliau tanya, siapakah mereka ini? Nah itulah juga ikhwan yang tidak bisa menjaga dirinya. Ya. Sudah belajar tapi tidak bisa mempertahankan harga diri. Nah inilah menjadi apa kita ya, penghayatan kita jangan terjadi hal-hal seperti disebut di atas tadi yang sebelah kiri tusuk. Nah akhirnya beliau kembali sampai di pintu, baru kembali ke majelis Rasulullah dan bersama hubungan-hubungan yang menunggu di luar. Betulnya banyak lagi laduni yang beliau membaca. Kemudian laduni terakhir yang disampaikan kepada kami itu perlu kami juga harus menghayati, karena pada satu saat itu beliau dibawa oleh Nabi Al-Khidir berjalan. Kemudian pertama pada saat itu dia ketemu Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, jadi Nabi Adam alaihissalam berpesan dengan beliau Al-Mukarram, beritahu kepada murid-muridmu, ikhwan, jangan sampai salah paham dengan kami. Kami ini bukan diusir dari surga, tapi diangkat sebagai jangan sampai kita melecehkan Nabi Allah Adam. Ini penting, kita harus menghormati nenek moyang kita. Itu sama Siti Hawa, bukan dia dibuat tulang dari tulang rusuk, tetapi dari sulbinya. Kemudian mereka berjalan lagi, ketemu anaknya Rasulullah, Siti Fatimah. Nah Siti Fatimah pun berpesan kepada beliau, itu amanat dari bapaknya Rasulullah, supaya ajarkan atau peringatan murid-muridmu ikhwan muhibbat memperbanyak selawat dan salam. Nah kemudian beliau berjalan lagi. Nah di tengah jalan itu ketemu lagi suatu majelis. Ya sekarang ini adalah suatu majelis. Nah padahal pada majelis itu majelis beliau sendiri. Nah daripada kawan beliau dalam majelis itu. Nah dan majelis itu hadir pada Tuan beliau Syekh Muhammad Asad Al-Bajari, termasuk Guru Jai. Kita sudah meninggal Guru Jai waktu itu. Nah pada waktu itu beliau duduk di samping beliau Nabi Al-Khidir, di depan beliau pada Tuan beliau. Nah beliau di situ melihat ikhwan itu ada mukanya ini penuh dengan nanah, ya, dan busuk hitam. Ada yang separuh juga banana busuk hitam. Jadi sehingga beliau kena cinta dengan pada ikhwannya, yang saking sayangnya pada ikhwannya. Dia mau membantu, dia mohon pada Nabi Allah, dia bertanya pada Nabi Al-Khidir, siapa yang Nabi Al-Khidir? Ikhwanku, kenapa demikian? Nah inilah ikhwanmu, kata Nabi Al-Khidir. Muridmu itu sendiri yang tidak menghayati belajar, tapi hanya ikut-ikutan. Dia menghayati ilmu ini. Nah lama-lama mengatakan ilmu yang sesat. Nah yang sebelah tadi sama kata beliau. Hewan ikut belajar,
tapi tidak yakin atau ragu. Sehingga amalia diberikan padanya dan dikerjakannya. Jadi itu beliau minta tolong pada Nabi Al-Hidir, tolonglah supaya hewan-hewan beliau itu bisa diampunkan oleh Allah. Kata Nabi Al-Hidir, nggak bisa. Beliau datang dengan pada tuan beliau, berkata lagi, ya Datuk, tolong. Kata Datuknya, nggak bisa. Kembali dia Nabi Al-Hidir juga tak bisa. Lama-kelamaan didesak, kata Nabi Al-Hidir, kecuali Rasulullah. Jadi lalu Nabi Al-Hidir mendatangi Rasulullah, minta. Kata Rasulullah, nggak boleh, nggak bisa. Sampai ketiga kalinya Nabi Al-Hidir minta supaya mereka ini diampunkan. Ya kata Rasulullah, kalau kau minta, saya akan tidak beri. Tapi kalau Al-Mukarramah minta, akan saya beri. Nah ini Al-Mukarramah minta. Kata guru tua minta, hanya kami disuruh beliau. Nah, kalau itu baiklah. Suruh amalkan ini. Ya, diberi satu amalan tobat. Ya. Jadi amalan tobat itu dikerjakan, karena salah itu 1 bulan. Hanya pendek aja amalan tobat itu. Yaitu kita wudhu, baru sunat taubat 2 rakaat, setelah sunat taubat 2 rakaat, kita baca istighfar 300 kali, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim 3 kali. Setelah itu baru kita baca Fatihah 4, baru kita doa taubat. Itu dia. Tapi walaupun ini dianjur kepada ikhwan, masih banyak ikhwan tidak mengerjakan. Hal ini sangat penting. Nah kemudian itu beliau berjalan lagi dari Al-Hidir. Jadi di pinggir jalan itu beliau ketemu beberapa istana, bahkan beribu istana-istana yang sudah selesai dibangun, ada yang belum selesai dibangun, di mana istana itu megah, mewah semuanya. Bahkan kembang-kembangnya itu berdaun emas katanya, berkembang berlian. Lalu beliau tanya, siapa kayak punya istana ini ya Nabi Al-Hidir? Saya bilang, itu lihat namanya sudah ada di situ. Itulah istana untuk murid-murid atau ikhwan ma'rifah. Mereka alhamdulillah ya Rabbil alamin, kata beliau. Sudah ada dipersiapkan. Maka beliau berjalan lagi terus, lalu ketemu suatu istana yang luar biasa mewahnya. Dia mengatakan, oh ini istana Rasulullah. Ditanya Nabi Al-Hidir, ya Nabi Al-Hidir, istana siapa ini? Itulah istanamu nanti. Nah, beliau pun dalam hati mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian setelah itu ada lagi istana lebih lagi dari itu. Nah, kata beliau, ini bukan istana Rasulullah. Lalu beliau di pintu ngetuk, lihatnya di dalam ada seorang tua. Lalu dia beri salam. Dia buka di pintu, lalu dipeluknya. Yaitu Rasulullah yang beliau mengucapkan salawat, tetapi apa yang salawat diucap beliau? Kalau mau mengucap salawat tapi yang diucap beliau apa? Salawat Fatimah. Sehingga cahaya dari Rasulullah itu bercahaya menjangkiti beliau badannya. Nah itu Bapak Ibu silakan duduk dengan Nabi Al-Hidir samping. Jadi kata Rasulullah, kamu coba masuk dalam satu kamar ini. Jadi kata beliau, minta teman dengan Nabi Al-Hidir, tapi kata Rasulullah, nggak boleh kamu aja sendiri. Nah pada saat itulah dia masuk satu kamar. Di kamar itu ada kordennya. Lalu beliau masuk dengan mengucap
subuhun kudusun.